ーローじゃない、呪術師なんだ。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に与えられる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。疲れた。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁。自分の良心に従って人を助ける。やってやる。俺の性別も知らずに恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。やってやる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Gather up the jungle! 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。辛酸、後悔、だな。気を失ってた。 The turtle! Initiate retreat! 俺は強くなるんだ。自分の良心に従って人を助ける。 Enemy has been slain! 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 An enemy has been slain! Enemy rampage! Initiate retreat! 不平等な現実のみが平等に与えられている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等に与えられている。全部払えたか。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をし辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源。 An ally has slain the turtle. 性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Initiate retreat. 自分の良心に従って人を助ける。疲れた。 An enemy has been slain. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Double kill. 不平等な現実のみが平等に与えられる。自分の良心に従って人を助ける。悪人が嫌いだ。人類の想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Team destroyed the turret. Killing spree. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。強くなるんだ。そのためなら何だって。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Initiate retreat. 人間の負の感情が呪いの源になる。 Has been slain. Team destroyed a turret. 自分の良心に従って人を助ける。 An 知らず恵みなんて名前を付けた父親が今もどこかでのうのうと生きている。 Team destroyed a turret. Tabrak aja lah. Three. Double kill. Your team destroyed a turret. Beware of ambush. Okay. 何秒気を失ってた。俺は強くなる。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等に与えられている。ここまでだな。 Legendary. Double kill. Your turret is under attack. 何秒気を失ってた。 Ally has been slain. 因果応報は現時点ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Down. 人間の負の感情が呪いの源になる。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をし Turret is under attack. 自分の良心に従って人を助ける。払えたか。 Slain. Our turret is under attack. Our 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Attack! Understood. Launch attack! 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親はどこかで生きている。払えたか。 Double kill. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Gather up the Lord! Okay. 想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Ally has been slain. Gather and ambush. やってやる。自分の良心に従って人を助ける。 Ally has been slain. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。全部払えたか。辛酸、口角、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。悪人が嫌いだ。さらちんじゃの想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に与えられている。やってやる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。自分の良心に従って人を助ける。 Has been slain. 何秒気を失ってた。 Gather up the Lord. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Has slain Lord. You have been slain. ここまで。 Request backup. Maaf. Launch attack. turret. Request backup. Initiate retreat. 病気を失ってた。 Our turret has been destroyed. やってやる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Our inhibitor turret is under attack. 自分の両親に従ってきた。不平等な現実のみが平等に与えられている。悪人が人類の想像力と感受性、一丁前に息をし An enemy has been slain. 後悔、知熟。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Enemy rampage. Enemy double kill. ここまでだな。 Enemy missing. Request backup. Okay. 何秒気を失ってた。 The enemy has slain Lord. Gone. 悪人が嫌いだ。サラチン家の想像力と感受性、一丁前に息をし全部は Double kill. ここまで。 Triple kill. Great play. 疲れた。 Launch attack. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。